Anochi nos a plania un evento di candidatonan pa presenta di un forma diferente, meet and greet, cu e pueblo por conoce mas di cerca. Nos tin candidata number 1, cu ta Milenka Jansen, candidata number 2, cu ta Lorraine Oduber Arends, nos tin candidata number 3, cu ta Anaisa Orman, nos tin candidata number 4, cual ta Gabriela Bozo, y nos tambe tin candidata number 5, cu ta Carol Cruz. Via social media, nos a pone e inschrijving, cu ami tur hende tabata habri pa por inscribi segun e reglanan nobo cu a bini pa cu Miss Universe Organization mes. E aña pasa, Miss Universe Organization a cambia di doño, pa cual na momento cu nan a cambia di doño, nan a cambia tambe di reglanan. We have to be aware that it's danger for our future. I grew up in the neighborhood of Tarabana. I would like to use this platform to spread more awareness about domestic violence. Anto e reglanan ey, nos a purba di aplica nan un poco, pero no tanto pa e cambio manera cu Aruba lo no carga, laga nos bisa asina. Anto, di forma aki nos tin pa aki e preparacion andando desde e momento ey di mei e muchanan ta hayando informacion nan. Nos tin diferente organisacion cu ta yudando nos pa esaki, mirando cu nos a scohe e tema di climate change como e meta e tema di mas grandi pa carga henter e evento. Pa loke cu Miss Universe Aruba, e anochi final tambe ta dia 20 di augustus, mas cu claro, esaki sigur di un full preparacion tambe pa esaki. Mi kier desea na Miss Aruba Organization un palabra di exito, hopi suceso den trayectoria aki y cada un di participantenan haci tremendo trabou, sigur cu si, nos tin hopi bon candidata pa e aña aki.